something called Rhythm of Love. Abrázame como si fuera ahora la primera vez, como si me quisieras hoy igual que ayer. Abrázame. Si tú te vas, ya nada será nuestro. Tú te llevarás en un solo momento una eternidad. Me quedaré sin nada si te vas. Now learn how to get along. And so you're back from outer space. I've just looked in, find you here without a said look for your face. Should change stupid luck, should have made you leave the key. If I had known for just 1 second you'd be back to bother me. Go on now, go, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with pride? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? You know that I will survive. For as long as I know how to love, I know I'm still alive. I've got all my life to live, I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Los Pambos. Браво, момичета, грациозни. Аз не оцелих нито един ритъм с пляскането, няма значение. Здравейте. Аз щях да те анонсирам, Памбус. Елисавета, здравейте, но окей. Здравейте. Заповядайте, здрасти, Как сте? Памбус. Добър ден, как сте? Днес ще си говорим с теб. И двама ви също искам да представя само прекрасното семейство отбора Los Pambos Dance Company. Дами и господа, добър ден и от мене. Искам да ви представя Соня, Мария, Виктория, Ивайла, Александра, Елина, Божана и Кристина, която имаше рожден ден вчера. Happy birthday to you! Добре, честито. Страхотни сте, момичета. Това е нашия отбор Los Pambos Dance Company.